Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 8, a neu 11 pan 13 ciang. Pharisee-te hong pai-in amah tawh thunial kipan uh a, amah a ze-et nadingin vantung panin limlamdang khat a ngen uh hi. Tua ciangin Jesu khuisa a, "Bang hangin hih khang mite in limlamdang ngen uh ahi hiam? Ken a man takpi kong genin ah, hih khang mite tungah limlamdang bangmah a kilak kei ding hi," a ci hi. Amaute kiang pan amah paikhia a, gunkuangah tuang kikin tuigal khat lamah a galkah hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.